Cute. Eh, careful. Up. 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 Hello. No. Hold baby goat, babe. Hold baby goat. Scared ka, babe? Scared si ate. Ay, ka scared ate. Di lagi tayo look at this, oh. Hello, baby goat. 1 week na ni, ay wa pa. Mura. Na laki oh. Baby goat ni Rian. Eh. Nawa na scared si baby, oh. Kagasama ka. Mura. Hoy, hoy, ate Krian, mura man na ko na, mura man na ka hoy siya. Mommy goat. Eh. Ibu, Call siya siyang mommy goat, baby, oh. Buntis sa buko ng punami. Na. may hagla ko dako me. Naga to goat na. Kaya this one and that one. And kana pat. Baby. At pero ato. Basin gusto na siya pa buhi. Gusto siya pa buhi. Eh? Hold baby goat, please. Look. Haglo. May wala na siya riyan nga na sa baka diri. Baby goat. Mommy goat and the baby goat. Chi. Mau manino kaning isa ay buntis ni. Bola magbuntis na eh. Murag buntis dito kanang murag manaong basig tali anak na pud ay na ba. Hala. Agka tong isa mo to aglaki. Kanang enjoy kami po. Lagi. Scared. Sige, buhayin na lang. Kay Looy. Cute. Unsa man ta white? Nagbehave rag White one? goat. Mimi, be? Magsunod siya. Nagmimi ang goat. Hoy, dagan! Mura bitog buntis rats kay na ijahang didi, oh. Hoy, pig, man tumaw. Hello. Careful, baby, ha. Me, haglok man sila dakon. Big na be. Big na ate Kriya, nagang baby Rian, o ate Richin kay small pa. Hello, baby goat. Pwede matouch? Yeah. Hello, baby goat. Pay panay kayo di mahadlok. Kay di, mami. Mana bita. Liwat silang mama. Agad to pong baby. Isa. Ato gamay me. Yeah, Sagdiraman small one. to kanang gamay kay cute man. Dali. Haglok. Uy na oo. Careful ha, baby. No. Mato kataian ang Hoy. Hag. Ate Krian, sagdira na iya. Scared, mami. Magdakwa na to, ne? Haglok na dako po, ne? Unsa di ay iiyot sa lagot, ne? Unsa iiyot Rian. sila, ne? Come here, baby. Na, murag buntis bitaw. Han, murag buntis na po dag isa ka kanding. Hala.
Look at this baby. Oh, baby. Look. The white. Lako na ang ato mama minus. Come here lang, Ging. Careful. You're not afraid, Dali. No scared. Niran, bibi. Kung ano yung ate ko yan. Down, baby. Here goes down. Dala Okay. ka? Yeah. Careful. May tabang kodak pa me. Uy, uy. Alay. Nagali. Ay, nakakay ka na hanggang. Bye. Ay, dira lang mo to.